Nah, Di, inilah rumah yai aku. Jadi kito ngaweke tugas di sini bae, deket kampus. Dari balik ke rumah aku jauh, jak ke Bareng. Gerak. Pe, masuk. Nah, Di, payo Di, masuk Di. Gek kenalke samo yai aku kau. Assalamualaikum. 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 Yai. Salam, masuk. Yai. Pagi ya? Yo. Lah balik kau kuliah? Yo, Yai. Masuk. Yai. Oh, Yai. Nah, Didi. Ini kucing aku, Molly Meli. Yai, kenali, Yai, kawan aku, Yai. Siapo kawan kau? Ini, nah. Kawan kau ini? Iyo. Oh. Lah balik kuliah? Iyo, kami ni masih masuk lagi, tapi nak bikin tugas dulu, makonyo nak bikin tugas di sini be. Oh. Kan dekat kampus. Iyo. Nah, Didi, kau duduk dulu, gek kau ambek ke minum, eh. Ya. Duduklah situ, duduk, duduk. Awas kagek ini ngusak-ngusak barang-barang tu, eh. Ini ya. Juk minum, Maria. Ya. Minum yang bagus, yang banyak, yang ini, yang mahal, yang mahal. Oke. Nah, inilah kami ni di rumah ni, Di. Makan, tiduk, makan, tiduk, sarung bekayo. Iyo, Yai. Tugas apo kau buat? Tugas ini akuntansi, Yai. Oh. Molly. Pakai headset jugo. Aduh. Eci, Molly. Pergilah kau dari situ, Molly. Mainlah di buri sano. Aduh. Aduh. Ya, cepatlah, jangan ganggu wong belajar tu. Dak dengar dio. Ai, dah tekak nian kamu ni, yo. Ah, dah. Molly mainlah di buri situ. Oi, kau ini dah. Iyo. Eci, Molly, alang kesian nasib kamu. Masih kecik-kecik, lah nyium bambu gas. Alangke tahan kamu nyium bambu gas ini, gek. Kalu dak besak lagi, kagek. Mainlah ke belakang sano. Aku be lagi mambu lagi dak tahan. Ketahuan.